Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula ka veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena Miracles Do Happen ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na veivanua ni sema tiko mai kina, na veiyasai Viti, na 14 na yasana, na veikorokoro, na veitikina, na veitauni lelevu, na veivanua ni cakacaka, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, na nomuni loma ni vale, na nomuni television set, se na tolo ni gaunisala, se na loma ni rumu ni otela, se nomuni vanua ni cakacaka, ena nomuni computer, se na apps ni nomuni talevoni veikauyaki. Taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei keda na veiliuliu ni yavusa, na veituraga ni koro, turaga ni mataqali, turaga ni tokatoka, na veimatavuvale, ena 1193 na koro, se na kena 1195 na kena tikina. Na sivia tiko na 300 vakacaca na yanuyanu ena vanua lomani qo ko Viti. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko yani ki na dua tale na gauna taleitaki na porokaramu ni masu ka vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Sega ni guilecava vei kemuni na cakacaka vakamatanitu, na cakacaka na veikabani lelevu, na veikabani lalai, na turaga na peresitedi ni matanitu lomani qo ko Viti, nomuni matavuvale, na turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale, vei kemuni na lewe ni cabinet ministers kei na nomuni matavuvale, vei kemuni na lewe ni assistant ministers, na to ni veisaqa, na iliuliu ni to ni veisaqa, sega ni guilecava na speaker ni bose lawa. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani vei kemuni na veivunivola tudei kece sara ni veitabacakacaka vakamatanitu, na ministries yadudua, na vukevuke ni vunivola tudei, vei kemuni na directors, me kauta sobu mai ki na liga ni veiqaravi, me yaco sara vei ira na draiva kei na dau kaumeli, ira na dau sasamaki, vei kemuni na tiko na private sectors, na vei organisation lelevu lalai. Keitou taura na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani ka vakabula tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega ni guilecavi vei kemuni na sema tiko mai na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua lomani qo ko Viti. Na turaga na peresitedi ni tabana levu, na vunivola levu, vaka kina na vukevuke ni vunivola levu ena tabana levu se na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vei kemuni na italatala ni veitabacakacaka, na talatala ni veivalenilotu, na veiwasewase, na tuirara, na ivakatawa, na Siga Dina, na kemuni na matasere, na wilivola ni Siga Tabu, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Sega ni guilecavi kemuni na lotu Kavitu, na kena veiliutaki, na lotu Katolika, na kena dela ni teveli ni veiliutaki. Sega ni guilecavi kemuni na soqosoqo lotu vakaPenitiko kece sara ena noda vanua lomani qo ko Viti, na vei kemuni na kena qase levu. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko yani ena dua tale na porokaramu ni Miracles Do Happen ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ka sega tale ni guilecavi me keitou na veikidavaki tiko yani ena veiyasai vuravura, vei kemuni na mataveiwekani ni sema tiko mai ena ivolamata. Na vanua cava ga ni sema tiko mai kina kei na gauna ko ni sema tiko mai kina, keitou taura na gauna vinaka oqo me keitou vakabula ka veikidavaki tiko ga yani ena loma ni studio e Turaki qo e Suva ena Mai TV, ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka levu na vakarokoroko, ka levu na vakavinavinakataka na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua, na kena soli tu na galala kei na veivakadonui mai vei iratou na management ni Mai TV, na marama na CEO, Talatala Rachel Vulaono, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na qase levu ni lotu Wesele Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli na veivakadonui me dau kaburaki tu yani na porokaramu vinaka oqo ka kena isevu ena vanua lomani qo ko Viti se na dua na television station me kaburaka tu na live ni kena vakayacori tu na masu ka tekivu mai na yabaki sa oti na vula o Maji se la sa oti qo e dua na yabaki, na kena vakayacori tu na porokaramu talei vinaka oqo ka sa ka levu na vakavinavinakataka na Kalou na kena ciqomi tu na vakavinavinaka kei na veivakabulai ni Kalou e vakayacora tu na Kalou ena porokaramu talei vinaka oqo. Ka vakavinavinakataki tale tiko ga na nodra bula na veiqaravi na Mai TV. Sega ni guilecavi iratou na tiko na studio room, na transmission team, na kena vakaleleci tiko yani na porokaramu talei vinaka oqo ka levu na lewe i Viti kei ira na luve i Viti ka ra sa lai tu mai vanua tani, ra lako vakacakacaka se ra lako vakaqito se ra lako vakagade se sa ra lai lewe ni vanua tu ena veiyasai vuravura tale eso, era dau nanamaki sara mai kina vakalevu, ka vakabauti ni ra na sema tiko mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka sega tale ga ni guilecavi meda na vakavinakataka tiko na Kalou nodrau bula na italatala qase, rau na tiko na siga nikua me rau na qaravi keda yani ena masu, ena noda ulutaga cava ga eda na kerea tiko mai, vei keda na text mai, vei keda na qiri mai, ka da vakavinakataka tiko na Kalou. Rau gole sara mai na yasayasa vaka-Ra. Talatala qase Mesake Mataluvu, veiqaravi tiko na turaga italatala qase qo ena Nadroga Valley Zone. Da na kidavaka tiko na nodra bula ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na bula na italatala qase Sitiveni Roko Tuiloma. Veiqaravi tiko ena Votualevu Zone, gole tara tiko mai Nadi ena mataka vinaka ni siga nikua, ka da na kidavaka tiko na nodra bula ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka na kena ivakarau, sa virikotora tu na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele Vakavoui, na kena dau masulaki liu e tolu na ulutaga: na vanua, matanitu kei na lotu. Kena ibalebale ni keitou na masu tiko yani ke, keitou na veisureti na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, meda na duavata tiko na kena masulaki na noda vanua lomani qo ko Viti, ni bera ni na qai dola tiko na talivoni, na wa ni vosavosa, me o ni na qai qiri mai na lewe ni vanua ena 3317199, kei na talivoni veikauyaki rawa ni o text mai kina ena 9072117. Ni na oti na masu ulutaga e tolu oqo, sa na qai dola tiko na laini ni veimasulaki, ka na soli kina na galala mo ni na qiri mai kei na 3317199, se o ni text mai ena 9072117. Ka da sa na sureta sara tiko na bula ni talatala qase Mataluvu me na liutaki keda yani na kena masulaki na vanua, ni bera ni qai masu tiko na talatala qase mai Votualevu ena matanitu, au na qai tinia tiko na kena masulaki tiko na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara ena noda vanua lomani qo ko Viti. Kau na sureti keda meda sa cuva ki sobu yani na masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Jiova na Lema Jisu Kalou, mai vakavinavinakataki ni ko na qena qota vina nikua, rawa ni o bisa tu na ivatavata ni veiqaravi. Turaga Jisu, mai veiqaravi visi ena cavusi koto mai yaco Jisu ena iga vina nikua. Vinaka vakalevu na Lema Jisu Kalou, ni cabori vua ko, vanumi vua ko na Lema Jisu Kalou na vanua visi, na yasana 14 na Lema Jisu vanua, na yasana o Lau, na yasana o Cakaudrove, e Bua, o Macuata, yasana vakaturaga o Ra, yasana vakaturaga o Ba, yasana o Nadroga, o Navosa na Lema Jisu Kalou, e rua na Mohi na iga vina nikua, yasana vakaturaga o Rewa, Naitasiri, o Tailevu, Lomaiviti na Lema Jisu Kalou, Kadavu. Turaga Jisu, tamu na mudisi ko o Rabe, o Kewa, Rotuma na iga vina, Turaga mai veinumi ena iga vina nikua na yasana 14. Turaga Jisu, ni veituberi, ni veisimatataki, ubiraki koto mudra na Lema Jisu Kalou, na Lema Jisu vanua ena qena qota vina nikua. Turaga mai tamu na mudisi ena matanitu e tolu. O na iga vina nikua, na Kubuna, na Burebasaga, na Tovata na iga vina nikua. Turaga vinaka vakalevu lomalagi na Lema Jisu Kalou, ena veiko tu na Lema Jisu Kalou, na Lema Jisu vanua na iga vina nikua. Masulaki na Lema Jisu Kalou, na sikina e 195 na Lema Jisu Kalou. Ena veirara e register na Lema Jisu Kalou, e volai e toqai vakamatanitu, 100,193 na iga vina nikua. Turaga me na ubiraki mudra na veirara na Lema Jisu Kalou, na keve i ruai, na keve i yataga, na cirivali na veiyataga na iga vina nikua. Turaga Jisu, na kea baravi, na kea halu ni waitui, na ika e levu, na ika e hewa. Turaga mai caboni vua ko na iga vina nikua, Lema Jisu vanua visi. Turaga Jisu, mo qesiqesi ni lima na koga holevu kematou, varotaki ni kevatou na iga vina nikua. Io mai tu tale na Lema Jisu Kalou, kuro luvemu na Lema Jisu Kalou, me ra vakavinavinakataki na veikoya e levu i bisa koto na Lema Jisu vanua, yasana 14 ena iga vina nikua. Turaga vinaka vakalevu na iga vina nikua. Mai tola ga vua ko, mai ravi ga vua ko na yasana 14 na Lema Jisu vanua na iga vina nikua. Turaga Jisu, me mai veiqaravi, e mai lomani na Lema Jisu Kalou na veiko bisa mai vei kematou. Me mai qarauni na Lema Jisu Kalou, me mai kua ni vahabuhabu, me mai kua ni tara botoa me rewa na Lema Jisu Kalou, me mai tara vavina, me mai qarauni na ko bisa vei kematou na Lema Jisu Kalou. Me mai lima ni veiqaravi, me mai dau ni veiqaravi vina ena vanua o Viti ena iga vina nikua. Turaga mai numemuni na iga nikua. Na baca ena oti mai taga na vanua na COVID-19. Turaga mai caboni vua ko, mai kila sa Lema Jisu Kalou na veikoya Turaga e rawa ni tara, e tola na matacewa, tu na, e rogo na juju. Lasarusa na loma ni bulubulu e tu cake na ose va na bogi na Lema Jisu Kalou. Mai numi ira o kuru na testaki era, era positive koto na iga vina nikua na Lema Jisu Kalou. Qai o kuru na Lema Jisu Kalou era dara koto, era veiqaravi koto kei kuru tabana ni cola na Lema Jisu Kalou. Mai numi ira Turaga na iga vina nikua. Na yalo ni veiqaravi, na yalo ni Lema Jisu Kalou na iga vina nikua. E riholia tu na ledru gauna, riholia tu na Lema Jisu Kalou. Ni vakalevutaki ni, ni veikuritaki na Lema Jisu Kalou na lima ni veiqaravi. Turaga Jisu, ena hukaila tale e dere na Lema Jisu Kalou, me dere mai na baca o. Ena hukaila muni na Lema Jisu Kalou, mai varosia. Mu yaca qwaqwa o Jisu. Ena hukaila tale me toki takila cola. Turaga Jisu, ni mai babosia. Na vanua na yalomuni Jisu Kalou, mati vakararavi vua ko ena siga vinaka nikua. Ni Vola Tabu na Jeremaia na yalomuni Jisu Kalou. Vakaroti Jeremaia 22:29. O iko na vanua, na vanua me vakarogona na vosa i Jiova. Turaga, mati vakarokorokotaki iko, mati dokai iko, mati kerea vei na ilumu vakalomalagi me drodrovia tu na yalomuni Jisu e taga ni vanua. Vosa vei na yalomuni Jisu Kalou, o kura turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni bito, kura na turaga ni koro. Qai na yacola i Viti na yalomuni Jisu Kalou, me mati qaravi iko, na iqaravi na yalomuni Jisu Kalou, na qaraqaravi vinasia. Me mati kua ni lotu vaka ko i Viti, me kua ni mati lotu vaka Yahana, Nadroga, Navosa, mati kua ni lotu vakatailevu, me mati lotu vakayalo, mati lotu vakaidina, me mati vakadinataki na yalomu, na mati cola ni veiqaravi qai ni iko na siga vinaka nikua. Turaga, na vakalevu na veihau na vanua o Viti. Turaga, me ra lotu vavinaka, me kua na lotu vakabura, lotu vakadenideni, lotu semati e taku na yalomuni Jisu Kalou, me mati io na io na yalomuni Jisu Kalou, hukai na hukai. Vakadodonu na lotu na yalomuni Jisu Kalou, me mati marusako toka na yalomu havahava. Ni kua na yalomu vosa na yalomuni Jisu Kalou, iko na Kalou havahava. Me mati havahava, kura luvemu na yalomuni Jisu Kalou. Ena qai drodro kei na qai laki na yalomuni Jisu Kalou, na ilumu ni veivakacolai, ni veivakalougatataki. Ena hau tu na yalomuni Jisu e taga ni vanua. Mati na tolovia na veihau, mati na tolovia na vina, mati na tolovia na cola. Na cola ga e nomu vua ko Jisu. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalomuni Jisu Kalou, na ilumu ni mahu, vinaka vakalevu na yalomuni Jisu Kalou, na veivakacolai, vinaka vakalevu na vuku na yalo mahu na taga ni vanua o Viti, na Yahana 14. Kura na veisemati na yalomuni Jisu Kalou, me vakalou, me vaKarisito na cola na yalomuni Jisu Kalou, me kua ni vaka ko i Viti na yalomuni Jisu Kalou, mati vakavinavinatakina. Turaga Jisu, e lutu na iwau, e lutu na ha na yalomuni Jisu Kalou, e osi na vaviyacola, e na kana yacola na yalomuni Jisu Kalou, na qwaqwa ni yalomu vosa, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalomuni Jisu Kalou, na yawa vina o. Vinaka vakalevu Turaga, mati soqo me Turaga na cola. Vukura ira i Darokoto me baleti ira na COVID-19. Era na sereki, ena hukahila tale mana se yalomuni Jisu Kalou. Ena maroroi na yalomuni Jisu Kalou na cola na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yalomu qwaqwa. Vinaka vakalevu na yalomu veisereki. Mahu kele tale na yaca. Jisu, Jisu na yalomuni Jisu vakacola. Mami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu vinaka nikua. Mami sa cabora na Kalou na neimami matanitu ena neimami vanua oqo ko Viti na neimami Turaga. Nodra bula na peresitedi kei na nodra vuvale. Turaga na Prime Minister kei na nodra vuvale. Mami sa nanuma tale ga Turaga na 12 lewe ni cabinet ministers. Na nodra vuvale Turaga ena siga vinaka edaidai. Le ciwa na assistant ministers. Na nodra vuvale na Kalou. 21 na permanent secretary na neimami Turaga. Mami sa vakavinavinakataka vakalevu ki vei kemuni na neimami Kalou. Mami sa vakavinavinakataka tale ga Turaga na veiqaravi ka kemuni kacivi ira ka digitaki ira kina. Ena mataka ni siga vinaka nikua na neimami Kalou. Mami sa gadreva na vuku vakayalo. Yalomatua vakalomalagi na Kalou me vakasulumi kina na bula ni veiqaravi. Me vaka kemuni veikacivi ka veidigidigi kina ki na nodra bula Turaga. Ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecavi na Turaga ena mataka vinaka nikua ira na essential duties na Turaga, services. Ena mataka vinaka nikua. Ratou na tabana ni bula na neimami Kalou. Ia kei na veitaratara me yacovi ira na vuniwai, na nasi, liga ni veiqaravi na neimami Turaga. Tabacakacaka ni ovisa, tabacakacaka ni mataivalu, mataivalu iwau Turaga. Ratou na tabana ni veivakadodonutaki, na bokobuka na neimami Kalou. Mami sa dau tataunaka cabora nodra bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki ki na bula ni veiqaravi. Ena mataka vinaka nikua na neimami Turaga. Me ra qarava na yalodina. Na yalo e marautaka na Kalou. Baleta ni ko ni sa veikacivi ka veidigitaki ki na bula ni veiqaravi duidui era dabe kina Turaga. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na kena maroroi na nodra veimatavuvale na noqu Kalou. Ka sega tale ga ni guilecavi na leader of opposition, liuliu ni to ni veisaqa, o ira na to ni veisaqa na noqu Kalou. Mami sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veikacivi ka veidigitaki tale ga ki na bula era mai bula kina ka qarava na itavi oqo na Kalou. Na kena laveti ka vakayadrati tiko Turaga na bula ni veiqaravi na neimami matanitu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Mami sa vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veiliutaki, na nomuni veisotavi ena mataka vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecavi me mai vakavinavinakataki na Kalou na veivakatorocaketaki me baleta na cagilaba. Sa mai cava na Kalou, keimami vakavinavinakataka ena gauna ni dredre oqo. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni na cakacaka mana ka cakacaka yaco. Soli tiko na vuku na yalomatua, loma ni matanitu na Kalou. Duidui ni veiqaravi era veiqaravi kina. Na kena vakatorocaketaki na Kalou na neimami vanua na yasana 14. Ena mataka vinaka nikua na neimami Kalou. Mami sa vakavinavinakataka tale ga Turaga na gauna ni leqa oqo. Vei ira era gadreva na cakacaka, vei ira era gadreva na veika me vakavinakataki kina na bula ni nodra vuvale. Vakacakacaka na vuli na Kalou. Mami sa lai vagaki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Mami vakavinavinakataka na Kalou baleta ke dua na vanua me ravi kina na matanitu, vei kemuni na Turaga ena mataka vinaka edaidai. Me vaka na dina ni nomuni vosa ko ni a kaya kina na Kalou, Jeremaia 17:7, ni kalougata na tamata e vakararavi ka nuitaki kemuni ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ni da cakacaka mana ka yavavala na qaqalo ni ligamuni na yasana 14. Na veitabana kece vakamatanitu sa mai cabori na Kalou me tekivu mai vua na turaga na peresitedi, turaga na prime minister, kei na kena veitarataravi kece na noqu Kalou. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, mami sa vakavinavinakataka na Turaga ni na ciqomi tiko na isau ni masu, na kena nanumi tiko na matanitu ko Viti ki vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Vakalesui tiko na Kalou me nomuni kina na lagilagi. Rokovi na dokai, na laveti. Vosa vinakataki tiko kina na yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, cabori tiko yani vei kemuni na iotioti ni ulutaga ena siga levu vinaka ni siga nikua, ena yalo e vakamuduo, ena yalo e vakamolimoli, ena yalo e vakavinavinaka. Sa mai oti na imatai ni ulutaga, sa mai cabori vei kemuni na ikarua ni ulutaga. Turaga, ni se bera mada ga ni keimami masu yani, kemuni sa kila oti tu Turaga na veika keimami tagica tu yani vei kemuni. Turaga, keimami sega ni vakacauoca. Vuqa na gauna Turaga keimami suka i muri, vuqa na gauna keimami lutu, vuqa na gauna keimami sega ni dina. Ia keimami vakavinavinaka Turaga ni se soli tu na galala, se soli tu na loloma mai vei kemuni, me rawa ni keimami vakacaba masu tale yani vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nanumi vei kemuni na soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti Turaga. Dina kina na iKarua ni Veigauna 7:14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira, o ira na nomuni tamata era vakayacani ena yacamuni, ka masu, ka gole mai vei au, ka lako laivi mai na nodra ivalavala ca, o ni na qai rogoca mai lomalagi Tamaqu, o ni na bokoca na nodra ivalavala ca, ka ko ni na vakabula na nodra vanua. Turaga, na bula ni vanua oqo o Viti, sega tale ni tu ena dua na vanua, e tu duadua ga vei ira na luvemuni era vakayacani na yacamuni, era qaravi kemuni, era lotu vaKarisito ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nanuma vei kemuni na tabana levu na lotu Wesele, na turaga na peresitedi, na vunivola, vukevuke ni vunivola levu, liuliu ni veivakalotutaki Turaga, nodra bula na italatala qase ni veitabacakacaka, ni veiwasewase, nodra bula na tuirara, nodra bula na ivakatawa, nodra bula na ivakatawa ni valenilotu Turaga, nodra bula Turaga na iliuliu ni sere, liuliu ni matasere, ira na matasere, na mataveitokani, wilivola ni Siga Tabu, na siga dina Turaga, na siga tuberi. Nanumi ira vei kemuni Turaga, me tarai tu na nodra bula Turaga, me liwava tu na nodra bula Turaga na cagi vakacevaruru ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me ra kila ni bula ni vanua oqo o Viti, sega tale ni tu na dua na vanua, e tu duadua vei ira era vakayacani na yacamuni. Nanuma vei kemuni nodra bula na lotu Kavitu mai vua na kena veiliutaki Turaga. Kauta sobu yani kei ira na mataivalu taucoko na lotu Kavitu Turaga. Ni tara na nodra bula Turaga. Ni vakaliuci ira, ni tara na nodra bula me ra vakaliuci kemuni Turaga, me ra vakalou duadua ga vei kemuni. Me ra lako voli Turaga na Yalo Tabu ka bula voli na Yalo Tabu. Nanuma vei kemuni na lotu Kavitu, na lotu Katolika, na lotu Penitiko taucoko Turaga, na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula na kena qase levu, na kena veiliutaki. Ira na ivukevuke ni veiqase levu Turaga, ira na veiliutaki na vei board Tamaqu, ira na memba ni board Turaga, ira na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, cauravou, na goneyalewa, na lalai, na radini talatala qase, na radini talatala Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga ni oni na tara na nodra bula me ra vakasaqarai kemuni, me ra tagici kemuni, me vakanamata Turaga na bula ni qaravi kemuni, me vakayalo ka vakaidina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, e tukuna tu na nomuni vosa, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Turaga, na bula ni 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. O, na bula ni matanitu na vanua lomani oqo ko Viti, e tu duadua ga vei kemuni Turaga. E tu duadua ga vei ira na luvemuni Turaga, era sema tu vei kemuni. Sema tu na wakilakila vakalomalagi ki vei kemuni. Turaga, kevaka sa viribaiti Ilaisa na qiqi bukawaqa vakalomalagi, ko ni na viribaita tale ga na nodra bula na luvemuni Turaga, era qaravi kemuni tu vakayalo vakaidina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu ni oni na vakayagataka na soqosoqo lotu vaKarisito me idewadewa ni lomamuni e Viti Turaga, me idewadewa ni bula, me idewadewa ni vuli torocake, me idewadewa ni bula vinaka, me idewadewa ni kena vakalesui tale na matavuvale, me idewadewa Turaga ni kena lala na valenibula, lala na valeniveivesu Turaga, me idewadewa ni kena lala na veitutu ni gaunisala era sa duri voli kina na luvei keimami yalewa, na tinai keimami Turaga, na ganei keimami, nodra nanuma ni bula e tu ena veika e ofataka mai ko vuravura. vuravura. Turaga, na nomuni isoqosoqo lotu ena idewadewa ni bula ka sereki kina nodra bula na luvei keimami era sa mai vesuki tu ena wai ni veivakamatenitaki na lasa ni vuravura. Era sa mai bukete dole na luvei keimami. Era sa mai sega ni vakaotia na nodra vuli na luvei keimami, Turaga. Era sa osota na luvei keimami na vale ni veivesu. Ni caka na veilewai na veisiga era oso ga kina. O ira era luve ni lotu, o ira na tamadra kei na tinadra era qaravi kemuni se ra vakatokai tu ni ra luvemuni ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, ni qai tara na nodra bula na veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Me ra lako vata mai, me ra dua vata, me ra cakacaka vata, me ra gunu ti vata, vakasigalevu vata, vakayakavi vata, me ra kune vata, Turaga, ni ra cola tu na nodra kauveilatai ka muri kemuni galugalu, me vaka nomuni vosa na Luke na kena wase e 9, na tikina e 23, ko ni a kaya kina vei iratou na tisaipeli, o koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana, me colata na nona kauveilatai na veisiga ka muri au. O Turaga, vinaka vakalevu, Turaga, ni ra na sarava na manumanu vuka, ni na sarava na vunikau, ni na sarava na waitui kei na waidranu ena vanua oqo o Viti, na manumanu yavaiva kei na manumanu qasi voli ena dela ni qele, Turaga. Nomuni Kalou ni vanua oqo o Viti, era bula kina na luvemuni, Turaga, era sega vakadua ni madualaki kemuni se cakitaki kemuni. O Turaga, vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni lumu, na nomuni tiniara ena drodro mai na soqosoqo lotu vaKarisito, ena curuma na valenivolavola ni matanitu, ena curuma na valenivolavola ni tinikava na yasana, ena curuma na vanua, Turaga, ena curuma na veimatavuvale, ena curuma na koronivuli, ena curuma na valenibula, ena curuma na valeniveivesu, ena curuma na vanua, Turaga, era maroroi kina na luvemuni era vakaleqai tu na nodra ka wavoka kei na vanua era maroroi kina na luvemuni, Turaga, era sega tu beka na tamadra kei na tinadra. Ena curuma na veitutu ni sala, Turaga, ena kauta laivi na bula dravudravua, ena kauta laivi na bula mavoa, ena kauta laivi na bula vesuki, ena kauta laivi na bula vakasaqaqara, me vaka keimami sa sarava tu na gauna nikua. O Turaga, ni qai vakaukauwataki keimami me keimami kakua ni suka i muri e dua na kalawa, me keimami na cola tu na neimami kauveilatai ka muri kemuni galugalu, se cava na veika ena kauta mai na siga ni mataka. O, vinaka vakalevu, Turaga, na draki vou, na iyaloyalo vou keimami sa sarava tiko, noqu Kalou, na nodra sa lako vata mai na luvemuni ko ni kacivi ira ka vakadaberi ira na idabedabe ni veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito, noqu Turaga, me ra mai dua vata ena ilakolako oqo. O Turaga, vinaka vakalevu ni ra na kacivi na loma ni palimedi. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na yaco mai na gauna era na kacivi me na cabori vei kemuni na bose ni palimedi ena veisiga sa tu ni mataka. Ni ra na kacivi na veiloma ni koronivuli. Ni ra na kacivi, Turaga, na veivanua ni cakacaka. Ni ra na kacivi na loma ni bose ni yasana. Ni ra na kacivi na loma ni bose ni tikina, na bose ni koro. Ni ra na kacivi na veivanua kece ga, e Turaga, ni siga levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na matanisiga ko ni sa caudreva tiko na vanua lomani qo ko Viti. Baleta ni neimami vinaka e tu duadua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na nomuni lumu kei na nomuni tiniara. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki kei na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na duavata kei na yalovata kei na veilomani. Mo ni rokovi, dokai, vakacerecerei, vosavinakataki ga kina, Jiova na Tamai keimami. Keimami qai cuva ka masu. Sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina, e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Keitou taura tale tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula, veikidavaki tale tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni ga na sema tiko mai, rawa ni oni qiriqiri mai na 3317199, se oni text mai ena 9274877. Meu vakaruataka tale, rawa ni oni text mai ena 9274877, se o qiri mai na 3317199. Talatala Qase Mataluvu, kila ni so na kerekere sa tiko oqo vei kedatou, e. Na levu ni gagadre, na levu ni veika e sotavi tu ka sa vakasaqarai tu ga na Kalou levu oqo, baleta o koya ga na iwali ni leqa. Kila ni dua oqo o Tomasi Nasau, nona bula vakayalo kei na nona bula ni nona vuvale, vaka kina o Savenaca e vauci voli ena tauvimate me sereki mai na ivau ni mate e lako curuma tiko. Talatala Qase Mataluvu, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu na siga nikua, mati vakavinavinakataki na lemacu Kalou na aua e vakarautaki vei keimatou. Lako toma na text na siga vinaka nikua, Lacola Tomasi lemacu Kalou, Lacola ni tauvimate, Lacola vakayalo. Turaga, mati masulaki na yalo na siga vinaka nikua ni Vola Tabu. E lemuni na yalo taucoko, na lewe ni qase, na lewe ni kwahewa. Turaga, vinaka vakalevu o lomalagi na dredre. Turaga, na vanua ca e dara koto kina, na vanua ca e vakarorogo koto kina lemacu Kalou. Ena veivakarautaki na lemacu Kalou, ina Lacola lemacu Kalou, iko na yalo ni baca, iko na yalo ni baca, yalo ni veiveivuke. Iko tabu dau sureti, iko dau hita botolaki na cola mo kau mai na dredre, o kauta mai na tagi, o kauta mai na juvahila. Turaga, na karua ni text na siga vinaka nikua. Turaga, na darodaro ni baca na siga vinaka nikua. Mati vakarosi iko, yaca o Jisu. Bisa na cola oqo, oqo tabu sa lemu were. Ko ni Vola Tabu, keimatou na were ni Kalou, mati dau noke na siga vinaka nikua. Turaga, mati vakarosia. Iko na yalo ni tauvimate, mase ni suka, na mase ni dra, na mase ni yago lemacu Kalou, na mase e hotavia tu na cola lemacu Kalou. Mati vakarosi iko na qena qota vinaka nikua. E yaca qoaqoa kaikai o Jisu. Ena yaco na veisereki, ena yaco na veivakacolai lemacu Kalou na siga vinaka nikua. Turaga, mati vakatuhania na siga vinaka nikua. Era na tu cake, era na colacola vina, era na tukuna lotu kina lemacu Kalou na veikoya levu e veisereki kina na lewe ni cola ena siga vinaka. Na lemacu mahu ni vakavinavina. Vinaka vakalevu na cola, vinaka vakalevu na veisereki. Mahu Jisu, Jisu na ivakacola. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vei kemuni ga na veiwekani, na naba na 3317199, kevaka e tu na nomu gagadre e via qiri mai kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Talatala qase mai Siti, au kila ni dua na wekada sa tiko na talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Vinaka sara vakalevu na vanua ni dabe toka mai kina qori, ni vakabauta ena vo ni mate veivesuki tiko qori. Talatala qase Siti. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni qiri e qiriti mai ya na noqu Kalou. Io, Turaga. Na marama ya, Turaga, me vaka na mate e tauva tiko na nona bula na Kalou. Na malumalumu ni yago, lako tiko na nona suasua. Mami sa cabora ki vei kemuni na neimami Turaga. Sa cudruvi ka tusaqati na mate ya. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dra. Sa kerei na Kalou me sili boroi kina na nona bula. Bura delana, cavaraka ki na qeteqete ni yavana, Turaga. Lewe na sui, na nave, na dra, na viciko, na sala ni dra na Kalou. Me maroroi na nomuni dra Jisu. Ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Iko na idavedave ni suasua. Mo lako ga na kena gauna donu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na yago e malumu me kaukauwa. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou. Keimami vakabauta na tagi kei na masu kei na nona nanumi na marama oqo. Ni ko ni na veisereki ka veivakabulai kina na Kalou. Ena mataka vinaka edaidai. Cuva na masu. Sega na yaca tani. Yaca saka ga ni Luvemuni ko Jisu. Na neimami Turaga. Na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Kila ni dua tale na wekadatou sa tiko na talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bulabula vinaka Kalou, kerekere ga me masulaki na nona bula o Joana mai Vanua Levu. Sa nakinaki me biubiuta na nona vuvale. Kena ikarua ga me masulaki na nona bula o Koroi. Ni gadreva tiko me curu ki na mataivalu. Vinaka vakalevu. Talatala qase. Turaga, mati masulaki na cola. Joana na siga vinaka nikua. Qiri sara koto mai Labasa na lemacu Kalou. E bisa tu hala matavure lemacu Kalou e. E lacu na siga vinaka. Turaga, mati cuva e yaco na siga vinaka nikua. Iko Joana, vanua cei vakarorogo toka. Ena qoaqoa yaca o Jisu ni dere yalo lemacu Kalou. Me numiru tale mai la matavure. Me numiru tale mai kuru na kwahewa na lemacu Kalou. Turaga Jisu, e koya ni Vola Tabu, huka ila na koya e dredre vua ko. Ena koya e dredre vua na cola, e rere vua ko na siga vinaka nikua. Turaga ni qai taubale, Turaga ni qai takoho, Turaga ni qai veivacoka na lemacu Kalou, na kevakahama. Turaga yalo, na vanua ca e nokoto kina na lemacu Kalou. Ke numia na lemacu Kalou, na wali ni leqa me dede were. Turaga, e koya ni Vola Tabu ni tamu tara na were o Jiova, ira na wale kuru tara. Tamu yadra vei na rarawa na Kalou, e yadra wale koya ni vatau. Turaga na siga vinaka nikua. Mati kerea vei na qoaqoa qai ni lumu vakalomalagi. Yaca o Jisu na siga vinaka nikua. Me dedere, me dere yaca o Joana vei kemuni Kalou. Na vanua ca e notu ke, me huka mai Turaga Jisu. Na sega e koya na iVola Tabu lemacu Kalou. Huka ila ga na koya Turaga Jisu. E dredre, mu mata na siga vinaka nikua. Turaga, nanumi koto mai lemacu Kalou. Na cola ni baca, cola ni tauvimate. Cola ni matavure lemacu Kalou. Mati varosi iko na siga vinaka nikua. E qoaqoa yaca o Jisu. Na dra ni veisereki, na dra ni veivakavavataki. Ena yaco na veivacolai. Ena yaco na cola. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu ni veivakacolai. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu ni cola. Vinaka vakalevu na era na tukuna yalo tiko na loma Jisu Kalou, na lehu mo Joana. Era na ciqataki na loma Jisu Kalou, era na vakavinavinakataki ni ia. Na koya ga e rawa ni tara. Vuhila na cola, e vakabauti iko. Ena siga vinaka nikua, mati mau kila tale na yaca. Jisu, Jisu na ivakacola. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kila ni tiko tale qo e rua na kerekere, dua bula ga ni Kelera, nona bula vakayalo me vakaukauwataki, dua tale beka na wekana sa tiko na yamuni talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Sa ni sa bula vinaka turaga na italatala, me rokovi na Kalou ena mataka ni siga daidai. Vinaka vakalevu kemudou na ilumuti ni Kalou na veimasulaki tiko. Da tiko ga na noqu kerekere. Au kerea me masulaki mada na luvequ o Meri. Davo tiko na idavodavo vakatauvimate ena valenibula i Koromumu. E sa vula ono tiko o koya, e lori tiko na suka ena nona dra, ka vaka kina e lori, e rogo tale tiko ga e dua na rorogo e nona valve ni nona heart, nona yatevuso. Au kerea ga ke qai masulaki. Vinaka vakalevu sara. Talatala qai siti. Turaga, keimami sa cabora na bula nei Meri Turaga ena siga levu vinaka nikua. Me vaka Turaga e curu tiko na valenibula mai Korovou. E vula ono tiko na noqu Kalou. Ka tu na mate Turaga, e solega tu na nona bula na noqu Turaga. Sega ni lako vakavinaka tiko na icegu na Kalou. Na valve Turaga e tasogo tiko na noqu Turaga. Sa masu na Kalou, ni ko ni na veisereki, ni ko ni na veivakabulai. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka edaidai. O iko na valve me tadola. O iko na sala ni dra me na lako vakavinaka. Na gacagaca kece ni yagona Turaga me normal tale ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na veimaroroi tale ga ena vuku ni curu tiko ni vula ono na noqu Kalou. Ni qai maroroya na gone Turaga. Sa kerea na nomuni dra me na sili boroi kina na nona bula ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra veiqaravi na vuniwai na Turaga. Na soli tiko na yaga ni wainimate kei na veika kece ki na nona bula. Ka vakauasivi na Kalou na kena mai cabori na nona bula ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ni na yaco na bula, sereki na ivesu ni mate. Normal tale Turaga na veika e dodonu me bulia na yago ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Masu ena vakavinavinaka, sega na yaca tani, na yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Kila ni dua tale na wekadatou sa tiko na moni talevoni kadua, ni bula vinaka kemuni. Io, mai na wekaqu na alsa. Na mate ni alsa, na veilecayaki ni yago, talatala Mataluku. Turaga, mati mahulaki na qiri lama na higa nikua na mate ni alsa. Turaga Jisu, na higa vina nikua na malumalumu ni lala. Turaga, mati varosi iko, iko na yalo ni tauvimate. O iko na yalo ni veivakatotogani, o iko tamudou sureti, o dou hitabakile na cola, lema Jisu Kalou, na higa vina nikua. Turaga, mati varosi iko, mu yaca quaqua, ni dredre na lema Jisu Kalou, ko de ke e no joma vabalavu, Turaga, nikua me tamusuki, nikua me osi na lema Jisu Kalou, nikua me tukuni yalotaki, nikua me varitaki, lema Jisu Kalou, le matavure, o Jisu a veivacolai, o Jisu a veisereki, o Jisu a taubale, e dodo malima lema Jisu Kalou, qai rogo sema lema Jisu Kalou, na cola ni tauvimate, me vatakele se lema Jisu Kalou, vatakilakila visi, na quaqua e nomu yaca na higa vina nikua. Turaga, mati numyamuni, la tekso kelera na higa vina nikua. Turaga, na cola ni tauvimate. Turaga Jisu, ni veivarotaki, ni veivacola na higa vina nikua. Karua ni tekso lema Jisu Kalou. La cola mereoni lema Jisu Kalou. Yalo ni raro volivoli, e qiri koto vei kena na koto. E tadra tu na lanu i qawaqawa. E tadra tu na lanu ni veitolaki lema Jisu Kalou. E vinaka kina na veikona kina lema Jisu Kalou. Ia mati vavinavinataki ni ya. I vagataki na vatavata ni veiqaravi. Me hotavi na la cola, me hotavi na la kerekere, e tadra kina na vabautia na lema Jisu Kalou. Turaga, o iko taubale taga ni ruai. Turaga, o iko veihotavi lema Jisu Kalou. Na leme lima na bula madrai na rua na ika. Turaga, me kodaki haraga na la taga ni vabautia la tekso mai nikua mereoni. E loga ni raro volivoli, ena veivaco koya, ena veivacolai. Turaga Jisu, mulima na higa vina nikua. Turaga, vinaka vakalevu na quaqua, vinaka vakalevu na veisereki. Vakarokorokotaki kemu yaca. Jisu, Jisu lema Jisu vacola. Emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Kila ni dua tale na kerekere tiko oqo, na bula ga nei Meri, na dredre ni bula vakailavo, kei na sausaumi tiko ni bili, vaka kina o Litia mai Semo, Nadroga, sasaga ni bula vakavuvale ena veisiga kei na nodratou vuli na gone. Talatala qase Siti. Tamaqu, sa masulaka na Kalou na rua na text tiko oqo e matai keitou na Kalou. Sa masulaki Turaga na imatai na neimami Turaga. Me vaka na Kalou na dredre vakailavo ena bula nei Meri Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veivakarautaki, ni ko ni na veisotavi na Kalou ena veika e gadrevi Turaga ena siga vinaka edaidai. Ni qai cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou. Dolava na katuba e tasogo, vakaiotaki na ka e sega, vakarawarawataki na veika dredre na Kalou. Ena vuku ni veika e vinakati e gadrevi ena loma ni nona matavuvale Turaga ena siga vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecava na Kalou na bula nei Litia mai Semo ena siga vinaka edaidai na Kalou. Tataunaki tiko ki vei kemuni na bula vakavuvale. Toqetoqe beka Turaga, na dredre beka na Turaga, na ulunivanua. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa kau donu mai vei kemuni ena siga levu vinaka edaidai. Ni qai vakayaco ka, ni veisereki, ni veivakadeitaki ena mataka vinaka nikua na neimami Turaga. Ni na oti na masu qo me vakila na ivesu kere e tasere na Kalou ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena siga levu vinaka edaidai. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Emeni. Au kila ni dua na wekadatou sa tiko na moni talevoni kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ia. Ni bula. Mai na wekaqu. Ni vosa mai na wekaqu. Ia, ni bula vinaka turaga talatala. Mai, ni bula. Mataka vinaka nikua. Ni masulaki ga na bula ni vale, e Lumita, tiko voli mai Nakoro, mai Malawai, mai Gau. E kere ni masulaki. Mosi ni Duruna, e Lumita, kena mate na Roko, dou tarai koya tiko. Sa donu. Na siga vinaka nikua. Sa donu. Ni dabe na bula ni vakabauta, e? Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, nanumi vei kemuni na bula ni rede ni vale, nona na turaga oqo e tiko mai Malawai mai Gau, noqu Turaga. Sa masu ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Kaukauwa ni na momosi ni yago, na yalo ni roko, na yalo ni batabata, na yalo mai eli, na yalo mai bulu. Au sa vauca nomu kaukauwa kece ga. Au talaraka kina qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa vosa ki na yago oqo mai buradelana ki na qeteqete ni yavana, na lewe, na sui, na viciko, na dra, na ua lelevu, na ua lalai, na isema ni sui, na vanua e sota kina na masela kei na sui, na loma ni sui, na loma ni masela, na sala ni dra, na sala ni wai. Au sa vosa kina, cakacakataki iko ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Au cabora tale ga vei kemuni na bula nei Mere, sotavi tiko na dredre ni bula vakamatavuvale, Turaga. Dredre cava ga e sotava tiko na marama oqo, noqu Kalou, au sa masu ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa vauca na yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca. Na yalo mai eli, na yalo mai bulu, na yalo mai vo, sagasaga tiko me voroka na matavuvale oqo. Rogoca vavinaka, sega nomu tikina na bula ni matavuvale oqo. Lako laivi, lako laivi, lako laivi ki na qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Tamaqu, au sa ubiraka na matavuvale oqo ena nomuni dra. Na bula nei Mere, au sa ubiraka na nomuni dra. Ni qai tara na mata ni yalona, Turaga, me dua na marama dau vakasaqarai kemuni, me dua na marama dau masu, dua na marama dau wili Vola Tabu, dua na marama, Turaga, me kune ni tiko wawa tu e matamuni, noqu Kalou, ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu na bula vinaka mai Gau. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na tukuni yalotaka na turaga na watina nona bula ni vakabauta me tomika cake na talevoni, me qirita mai na naba ni masu oqo, Turaga. Sini cakava vei keitou, sini cakava tale vua na dua. E cakava tiko vei kemuni, Turaga, ni kemuni na ivurevure ni bula, kemuni na bula vakataki kemuni. O Turaga, kemuni noqu Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni sa bula na marama ya mai Gau. Vinaka vakalevu ni sa bula o Mere, na vanua cava ga e text tiko mai kina na mataka vinaka ni siga nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei. Keitou qai cuva ka masu, sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neitou isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Au kila ni dua tale na wekada sa tiko oqo, ni bula vinaka kemuni. Bula vinaka. Bula. Bula vinaka. Mai na wekaqu. Au qiri tiko na gani oqo, Korobebe i Sabeto. Na bula vinaka, qiri koto ya i Korobebe i Sabeto. Donu. Lequ kerekere. E tolu koto na lequ kerekere. Na imatai, ni mataka sara ga e sa na dabe tiko kina na board member ni kena dau soli na master, laiseni ni security. Noqu laiseni, noqu kerea noqu laiseni e sa lodge oti ena siga Moniti, sa sauma oti na kena fees. Ni mataka sara ga ratou sa na dabe kina na kena board. Na kena ikarua ga, na luvequ e vuli tiko ena university, e sa qai lako sara tale ga ena Moniti me lai tomana na nona vuli ena ikarua ni semester. Na kena ikatolu ga meu bau masulaki tale mada ga o yau, me na mate e dau tauvi au tiko na ka ni tubu ni uto vata kei na momosi ni duru. Sa donu, talatala qase e Mataluvu. Turaga, ma Jisu, na qiri e lako tu mai Korobebe mai Nadi na higa vina nikua. Turaga, iko na Kalou, iko na iVola Tabu, me icola na veihana taucoko ga. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na yalo ni vabose e qulu mai na talevoni me qiri. Turaga Jisu, ni vakatakilakila koto ni porokaramu le Matukalou e rogo koto kei na lemu mahu, i veivacoka koto kei, ma ka juba haraga na level a qiri mai kei na le Matukalou. Era na tadra koto na board me baleta na kea vaiotaki na laiseni. Turaga Jisu, mati varose Matukalou, yaco Jisu, o kura na tadra, o kura na vatulewa, o kura na vaiotaki na kura na holy le Matukalou. Me na tukuni yalotaki na le Matukalou, na laiseni le Matukalou. Me na hoqomia na qiri mai Habeto na higa vina nikua. Turaga, vinaka vakalevu o lomalagi na takohi na le matavure, ina le jigijigi le Matukalou na vatulewa ena higa vina nikua. Turaga, e numemu ni koto mai la vulau yalewa la mai vasikivu koto na were ni vuli university ena higa vina nikua. Turaga, vinaka vakalevu o lomalagi na veimaroroi. Dina na veiyawaki ni vanua le Matukalou mai Korobebe, i Huva, ena lasu mai na vanananu. Turaga o lomalagi ena veitokoni, na veimaroroi, na veivamaroroi. Holia na vuku na le mahuna ena vuku ni vuli koya na higa vina nikua. Turaga, e numemuni me mahulaki na le yacola. Turaga Jisu, holia vua na yalo ni matakuciko. Holia vua na le Matukalou me kodi na le Matukalou na yalo ni vabibitataki na koya vavanua, na koya ni noi rara. Me vabibitataki na qaravi Kalou, na lolo, na mahu, na maruse, na havahava ni Kalou na le Matukalou. Ena qai lai tolavi ena vua, ena vua 30, 60, 100 na le Matukalou. Ni matu marusea na lemu havahava na le Matukalou ena higa vina nikua. Na vakalevu na veivacoka, na vakalevu o lomalagi ena veihotavi Korobebe ena higa vina nikua. Le matu mahu ni vavinavina mahu. Ukele tale na yaca Jisu, Jisu le matu vacola. Emeni, emeni. Praise the Lord. Au kila ni sa dua tale na wekada tiko e sena ka, laini sena kadua, ni bula vinaka. Au kila sa mai vanadaku na wekada ya. Talatala qase Siti, e dua ga na kerekere lako tiko mai qo. Sevuloni Nawaqa, nona bula vakavuli vei iratou na luvena kei na itikotiko me basika tiko na veilomani vakaveiwatini. Kena ikarua ga, au kila ni dua na wekada tiko na laini kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Mai vanadaku tale na wekada ya ena mataka vinaka ni siga nikua. Na kena ikarua ga ni kerekere, na bula ga ni Ilisoni, bula, na bula ni matavuvale. Kerekere turaga na italatala, kerea ni masulaki ga na tamaqu tiko mai na valenibula i Lautoka. E varau curu tiko i na theatre me lai check-taki na yavana, ke qai rawa ni masulaki ga mai. Sa donu. Na cei ni nomuni ita? Atunaisa Mocelutu. Talatala qase Siti. Turaga, sa masulaki vei kemuni na bula ni Atunaisa Mocelutu. Ena vuku ni curu tiko na valenibula mai Lautoka na Kalou. Varau gole tiko na theatre ena gauna oqo na Turaga. Mami sa masulaka na nona bula ki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na veisereki, ni ko ni na veivakabulai na Kalou. Me na curu ki na theatre, me laurai Turaga, ni ko ni sa veisele lomalagi. Ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, mai burada yadra, cavaraki na qeteqete ni yavana. Lewe na sui, na nave, na dra, na viciko na noqu Kalou. Me maroroi ka siliburoi ena nomuni dra Turaga. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, ni ko ni sa veisereki, ni ko ni sa veivakabulai na neimami Turaga, ena siga vinaka edaidai. Me ra raica na vuniwai na Kalou, ni o kemuni sa veivakabulai na veivuniwai ni vuniwai. Ena siga vinaka edaidai na neimami Turaga. Soli tale ga na vakacegu ena loma ni bula ni vuvale, me vaka eratou loma leqataka na Kalou na bula ni nomuni tamata ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou, ni ko ni sa veivakabulai, ni ko ni sa veisereki ena siga levu vinaka nikua. Vakalesui me nomuni kina na lagilagi, na rokovi, na dokai. Masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord. Talatala qase Mataluvu, na kila na bula ga nei Sevuloni Nawaqa, bula vakavuli vei iratou na luvena kei na itikotiko me vaka kina me basika na veilomani va na kedrau maliwa vakaveiwatini, kei na bula nei Ilisoni Bula, na bula ni vuvale kei na nodratou vuli na gone. Dua tale beka na wekada sa tiko na laini, se na kadua. Ni bula kemuni. Io. Mai. O sa vosa ni? Mai nau, mai. Io. Bula vinaka talatala. Ni bula. Au kerekere me masulaki mada na duruqu ruarua e dau mosi. Noqu tucake sa dredre na noqu dau tucake. Sa dau lai mosi kina na vuniyavaqu vata kei na dakuqu. Sa dredre kina meu dau lako. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudou talatala ni ko dou na ia na veimasulaki vei au na siga nikua. Me rawa niu tu cake ka lako ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, vinaka vakalevu. Talatala qase, matalo. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na qiri e lako tomana na qota vinaka nikua, e raica e roroko tu e curu le maci Kalou. Taburua ni cuva balavu, e raica ke qeseqese ni lai ra. Turaga Jisu maci, covia na le maci Kalou, mu lima Turaga me na dodo, me na diria iko na baca, iko na base ni vivihuki na higa nikua. E dau kuma na raraci, kuma na tagi, kuma na wawale na higa nikua. Maci varosi iko yaca o Jisu, bisa na colo oqo, bisa na curu oqo, me hereki, me cola, me vata kei na le maci Kalou, na quaqua, na kori ni tara na higa vinaka nikua. Turaga ke nu cuvalu na voha ni bura le maci Kalou, na yalo bura. E hova kena kaya oqo, na laki kena kaya voha na le maci Kalou. Voha minimini le maci Kalou. Maci kere vei na le buka waqa, me na vacecenia, me na vauicala tikina na kainaki na le maci Kalou. Me maci tola vei ni tu cake, maci tola vei na le maci Kalou. Ni hereki, ena higa vinaka nikua. Turaga, maci nu me muni na text, e lako tomana na higa nikua. Lamata vuere o Ilisoni na le maci Kalou. E luni me lamata vuere le maci Kalou. Kuri le nu cola vayalo. Turaga vinaka vakalevu na higa nikua. Le dru vuli na kohewa. Turaga iri tola vei na tata dredre. Iri tola vei le maci Kalou. Na vikoe. E hotagia koto Turaga na vili maci taga ni vanua. Io Turaga maci vavinavina e kona mo lemu voha le maci Kalou. Na lemu voha le maci Kalou. E ukala na koe dredre vuako. Luke 1:37. Na koe dredre vua na cola. Turaga me ru vakilasia. Me na vaniri tadra koto kei na maci Kalou. Na hei visita. E ri text koto mai ke, Turaga Jisu, me ru tola vei na hereki, me ru tola vei na cana qaravi iko na higa vinaka nikua. Turaga na karua ni text, e vina sa koto mai le maci Kalou. Le dru cola vayalo, le dru cola ri vamata vuere. E ka ju mai lami lucu bale le maci Kalou. Turaga, me kua ni tola vei kemata le maci Kalou, na kua ni ho koya maci hotagi vuravura. Turaga kua ni Vola Tabu le maci Kalou, e kalougata na cola, e vararavi vo Jiova. E niutaki ni ko tahi laga le maci Kalou, e ka ju mai na ulu ni yatago Saioni. E tabu cevu e, cecevu cuvucurewa Turaga. Ni vihotavi, ni cakacaka yaco. Turaga Jisu na higa vinaka nikua. Turaga valumuni Turaga, ri daro koto vale ri darodaro ni baca. Na hana 14, e tautauvata na text. E tautauvata na qiri, e lako tomana qota nikua. Turaga Jisu ni vivaco koya. Turaga ni dedere na cua na viciko, na ua le maci Kalou. Mera cece vucuvucu, mera toso, mera taraharaga na cakacaka ra buli ke. Ena higa vinaka nikua. Maci hoqo me na vivacolai, maci hoqo me na viva hereki na higa nikua. Maci hoqo me lemu cakacaka mana. Varokorokotaki kemu yaca. Jisu, Jisu le maci vacola. Amen, amen. Praise the Lord. Talatala qase, tou kila ni dua na tale na wekada sa tiko na laini kadua. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai nau. Ia, ni sa bula vinaka. Io, io, ni sa bula vinaka. Kemuni ni vosa ga mai, ni kua ni vakarorogo tiko nomuni TV, e? Bula vinaka, au kerekere tiko yani. Mai. Io, au sa vosa tiko yani, au kerekere de rawa ni masulaki na turaga na watiqu e tiko i Cunningham. Io. Io, na watimuni Cunningham. Io, e tauvi koya tiko na Parkinson disease, e? Donu. Io, vinakata me dua na kena veimasulaki, kerei kemudou kina. Vinaka. Donu. Vakalevu. Dabe na vakabauta nau, talatala qase. Maqu sa masulaka na Kalou na turaga davo tiko ya mai Cunningham, me vaka na mate Turaga e cavuti tiko me a tauva tiko na nona bula. Kemuni Turaga na vuniwai levu ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na veisiko ena loma ni vuvale ya Turaga. Na idavodavo e davo koto kina na turaga ya Turaga. Me na yaco na bula. Me na yaco na veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, sa masulaki tale ga na veitiki ni yagona mai Buradelana, cavaraka kina qeteqete ni yavana Turaga. Lewe na sui, na nave, na dra, na viciko, sala ni dra, sema ni sui Turaga. Vakaukauwataki ka siliborei na nomuni dra Turaga ena kaukauwa kei na cakacaka mana ni yacamuni Jisu ena siga vinaka edaidai. Sa kerea na Kalou na bula ni vuvale me ratou raici kemuni na Kalou. Ni ko ni sa bula, ena bula vaka tale ga kina na iliuliu ni matavuvale ena siga levu vinaka edaidai. Solia na yalo vakacegu Turaga, me dua tale ga mai dewadewa bula ni nodratou qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena siga levu vinaka edaidai. Vakalesui na Kalou me nomuni kina na lagilagi, rokovi, na dokai, na laveti. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vica ga na text e toka qo, na bula nei Salome Ledua, nona bula ga e kerea tiko mai me masulaki. Vaka kina na bula ni tauvimate vei iratou na matavuvale na Stephen. Dua vei iratou e tauvi pneumonia tiko vei iratou na gone, Stephen Junior. Kaya kina na bula nei Makereta, nona vuli ka tiko ena FNU, talatala qase Matalup, tolu ga na kerekere ya. Turaga, mai tsi mahulia kina na mateni taxi o Salome na lema tsu Kalou Lacola. Turaga, mai tsi mahu vua ko na higa vinaka nikua. Turaga, ni veivakarautaki. Turaga, ni derea na lema tsu Kalou na cola ni tauvimase. Turaga, na level ni ca e vanananu koto ke, tadra koto ke na higa nikua. Turaga Jisu, kei kila se lema tsu Kalou na vanua ca e tadra koto ke, na ke vakahama, na ke juvaki na lema tsu Kalou. Na vale vo lomalagi Turaga, na veihiko, na vanua ca e qiri koto mai ke. Me ka juma raga la taga ni vabausi Turaga. Ko ni volata mo iko i cakacaka na cola ni vabausi na higa vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga, me hotavi na lewe vabausia. Turaga, ni veivacola iko dai kei na baca. Ni veihotavi na loma matavuvale na higa vinaka nikua. Ledru matavuvale o Steven. Turaga Jisu, ena cola ni pneumonia. Iko na tauvimase, iko na pneumonia. Vakarorogo, yaca o Jisu. Bisa na cola oqo, iko dau hitabokile na cola na higa vinaka nikua. Hola tu na dredre, na tagi, na yaluma, na tabu vakacegu vinaka, yaca o Jisu. Bisa na cola oqo na higa vinaka. Turaga, vinaka vakalevu. E ko ni Vola Tabu na lema tsu Kalou. Na yaco na lewa, turi drabalavu, e deria na loma vabausia. E deria na lema cucu ni hulu qai cola. Turaga, na vabausia na lema tsu Kalou. Me na drodro na lema tsu Kalou, na matavuvale o Steven. Na matavuvale e text koto mai na higa nikua, Lacola Salome. Me ru vakilasia, me ru vajinajinataki na lema tsu Kalou. Ni ukala na koya e dredre vua ko. Io Turaga, vinaka vakalevu. Na veimaulaki na higa nikua. Ena yaco ke na vakatulewa vinaka. Ena yaco ke na vakatulewa dodonu. Na cola ni veivucuni. Na cola ni lotu vavinaka. Turaga Jisu, me matsu ko ni kerekere ga na gone matsi baca ke. Me matsu lotu vayalo. Me matsu lotu vajina. Ena higa vinaka nikua. O na lema tsu mahu ni vavinavina. Hoqomi na cola, hoqomi na veihereki. Varokorokotaki me yaca Jisu, Jisu lema tsu vacola. Emeni, emeni. Praise the Lord. Masulaki mada ga e tolu na text e tiko oqo. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na bula ni Makereta, nona vuli tiko ena FNU, vaka kina na mosi ni tilotilo vei Manoa, vaka kina Turaga na text e lako tale tiko mai oqo, na dredre e sotavi tiko ena loma ni dua na matavuvale oqo, kei na vuli ena veisiga vei iratou na gone. Noqu Kalou, kemuni na iwali ni leqa kece ga. O Turaga, kemuni na madrai ni bula, kemuni na wai ni bula, kemuni na rarama ni bula vei keimami na tamata. Turaga, e tukuna tu na Joni 14:13, ka kece ga dou kerea ena yacaqu, au na kitaka me vakarokorokotaki kina na Tamaqu ena vuku ni Luvena. Na tikina e tarava ni qai tukuna tiko na ka kece ga dou kerea ena yacaqu, au na kitaka. Tamaqu, keitou sa kerekere ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu. Keitou sa cabora vei kemuni na bula nei Makereta. Ni qai solia vua na vuku, na kila ka, na yalomatua vakalou. Noqu Kalou, me na la sail through kina na nona vuli ka, noqu Turaga. Ka keitou sa raica tiko na bula ni vakabauta ni sa ciqoma o koya na nona graduation certificate, ni oti na nona term ni vuli ena FNU, Turaga, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Keitou sa davo tiko na bula ni vakabauti kemuni, noqu Kalou, ni na vakayacora me vaka kina. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa vakabauta tiko na itilotilo nei Manoa ni sa bula na Turaga oqo ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Gone Turaga o Jisu. O iko na manumanu ko vakavuna tiko na mosi ni tilotilo, o iko na yalo ni mate o vakavuna tiko na mosi ni tilotilo, o iko na cagi ca, dua beka na kakana e kania cala na Turaga oqo. Au sa vauca na nomu kaukauwa kece ga. Talaraki iko kei na qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O Turaga, nanumi tale ga vei kemuni na bula ni matavuvale. E kerea tiko mai me masulaki na loma ni nona matavuvale, na dredre sotavi tu na loma ni matavuvale kei na nodratou vuli ka na gone ena veisiga. Turaga, era sema tu mai qo, e so tale beka ga na matavuvale e draki vata, noqu Turaga. Au sa masu ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Na yalo ni tawa veivosoti, na yalo ni tawa veilomani, na yalo ni qaravi kalou tani tale eso, na yalo ni vakaveitalia, na yalo ni vakailoa, au sa vauca ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Talaraka kei na qara sega na botona ena gauna sara ga oqo. O Turaga, me tarai na bula ni matavuvale oqo, nodrau bula na ta kei na na, me rau dabe vata, me rau na vakaliuci kemuni Jiova, na Kalou ni veikalou, Turaga. O kemuni Turaga e nomuni na ka kece ga, e nomuni tale mada ga ena siga ni mataka, noni na vakadeitaka na matavuvale oqo ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sa cabora vei kemuni Turaga, ni na yaco na duavata, na cakacaka vata na kedrau maliwa, ni sa yaco na veilomani na kedrau maliwa, Turaga, ni sa yaco me rau ciqomi kemuni mo ni mai nodrau Turaga ka nodrau iVakabula, Turaga Jisu. Sa laiva tale ga vei kemuni nodratou vuli ka na gone. O Turaga, nomuni vosa e tukuna tu, kevaka e lailai vei keimami na vuku, me keimami kerea yani vei kemuni, kemuni na sega ni veivakadiridaini, ko ni na solia me vaka kina. O Turaga, ni qai sova waraka na vuku vei iratou na gone ni solisoli ni matavuvale oqo. Me tukuni yalo tu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nomuni Kalou dau rogo masu, Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau cakacaka yaco Turaga. Nomuni na vakayaco ka ki na matavuvale oqo vei iratou na gone ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na oni sa rogoca na masu. Mo ni rokovi, dokai, vakacerecerei ga kina. Jiova na neitou Kalou, keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami vakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou na siga levu vinaka ni siga nikua. Au kila ni tiko ga qo e vica na otioti ga ni text me na masulaki tiko na bula ga ni Apenisa, dua tiko ga na gone lailai mai Hamilton, mai Niusiladi. Se qai vula 9, e tiko na vuce e domona, ka curu tiko na dua na valenibula levu mai Hamilton ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa kerea ga me qai masulaki toka ga na dua ya. Kei na dua tale qo na watina e mosi tiko na Serena. Kei Adi Fane na vuce ni domo. Na watina e vuce tiko na Serena, Adi Fane e vuce tiko na domona, kei Abe na Siga, dua na gone lailai, e vula 9, e curu tiko na dua na valenibula mai Hamilton, ena vuce e tiko e domona. Talatala qase. Turaga, mai Simaula kina na cola mai Niusiladi, Abe na Siga, lema tu Kalou, na vuku ni text e lako tu mai na higa nikua e vuce koto e domo na lema tu Kalou. Turaga, mai Tivarosia, e yaco, mu yaco Jisu. Turaga, iko na masi ni domo, iko na masi e vuce, na higa vinaka nikua, mo ruruma, mo osima. Dina na cola oqo, iko dau vakatotoganetaki na cola, kua mai na tagi, na rarawa, na higa vinaka nikua. Io Turaga, mai Tivavinavinaka, ko na Filipai 4:7. Io na vakacegu ni Kalou e huahivi na veika taucoko ga. Turaga, me rau vakilai. Kila ga na mahu na lema tu Kalou, na yanuyanu ni porokaramu ni Miracle Do Happen. Turaga, i huva lema tu Kalou, ina cakacaka yaco, ina veivacolai, ina veihiko na weri ni cola lema tu Kalou mai Hamilton, mai Niusiladi, ena higa vinaka nikua. Turaga, iko sa mai cola na veihana taucoko ga. Turaga, vinaka vakalevu. Era na vakadinadinataki na lema tu Kalou na cola o Abe na Siga, lema tu Kalou. Na quaqua, na cola ni vakararavi vua ko. Nuitaki ni ko tahila ga na Turaga, yaco kena cola, yaco kena marau, yaco kena mataniwere tadola. Veivakarautaki kei lomalagi ena higa vinaka nikua. Turaga, na karua ni text. Hila raica koto e loma, hila raica koto e domo na lema tu Kalou e Haro. Turaga, vinaka vakalevu lema tu Kalou na masi ni Haro na higa vinaka nikua. Turaga Jisu, ni dredre, ko ni lemu varovi to Aisea. Mutu tola vei, e tabu lekaleka mu lima mo veivacolai. E tabu dou juju bobebe, mo ni dou rogo na lema tu mahu. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na dodo na lima. Turaga, na dere ena Haro, ena dere ena domo, ena veivakarautaki na matavure, ena rogo na lewe ni rumahu na lema tu Kalou, ena levolo eri volavola mai kina na higa vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu, ko de keitou bale e taga ni ruai. Ko de keitou lako na matacewa na lema tu Kalou. Mata ni were mai lagilagi na lema tu Kalou. Turaga, e cola, e tu cake na cola, sucu lokiloki. E rido, e ciqa na lema tu Kalou, ni o Jisu e veivacolai. Turaga, mati hoqo mai na cola, mati hereke na cola, mati vavinavinataki na mulima, ena cakacaka mana, na veivakurabuitaki ni Kalou cakacaka mana na higa vinaka nikua. O na lema tu mahu ni vavinavina, hukahila tale na yaca, Jisu na lema tu ivacola. Emeni, emeni. Da vakavinavinaka vua na Kalou na siga levu vinaka ni siga nikua ni sa mai toboki keda tiko na gauna. Da vakarokorokotaka tiko na Kalou ni rawa ni vakatara me da veiraici domo tale tiko, da veiraici mata, da veirogoci domo tiko ena biau livaliva, e live tiko kina na veimasulaki ena loma ni dua na aua. Vei keda ga na mataveiwekani da vakarorogo tiko mai, e rawa ni o na qai dau qiri tiko mai na taudaku ni 11 ki na 12, ena naba talevoni dabe, na 3317198, se 3317199. Sa na tiko e dua na italatala qase mai na 7 ki na 5. Mai na Moniti ki na Vakarauwai, sa na tiko e dua na italatala qase me na rogoca na noda qiri, ka me na masulaki keda tale tu ga yani ena siga levu vinaka ni siga nikua. E rawa tale ga ni o text tiko mai ena talevoni veikauyaki na 9072117, ka sini tarovi ni na tiko tale ga kina e dua na italatala qase me na dau masulaka tiko na text kece e lako tiko mai, mai na siga Moniti ki na Vakarauwai, mai na 7 na kaloko na mataka lailai ki na 5. Mo vakarotaka tale na naba ni talevoni, 3317198, se 3317199. Se na talevoni veikauyaki na 9072117, mai na 7 ki na 5 na yakavi, Moniti ki na Vakarauwai. Toro tale tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinakataka na Kalou na nomuni sema tiko mai, ka keitou vakabauta vata tu, ka da vakabauta vata tu ni da sa ciqoma tiko na veivakabulai levu ni Kalou ki na noda bula na vanua duidui eda sema tiko mai kina, wili kina vei keda na veiwekani eda sema tiko mai vanua tani. Me yacova na gauna ka tarava, na gauna vata oqo ni mataka. Ka sa tu na vakanuinui ni da na sega vakadua ni na yali tani mai na mata ni Kalou levu ko Jiova, me da sasaga tiko ga ena veigauna, me da caka vinaka tiko ena mata ni Kalou oqo, baleta ni sa nodaru itavi me daru qaravi koya ena siga levu vinaka ni siga nikua. Mai vei keitou na veiwekani ena studio oqo e Turaga kei Suva, keitou sa vakamoce tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.